Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg suav dlawg nawb. Ntawm no ces kuv kuj yog Ntxim Hlub Thoj na yom, es kuv kuj xav lug qha qhov tseeb txug ntawm poj nyaj es kuv muab rau Tooj Xeeb txiv khib khib Tooj Xeeb na yom. Tej zag es yav tag lug na, es kuv muab muab rau Tooj Xeeb na, muab muab rau Tooj Xeeb hab Xis ob tug na yom. Ces zag nuav Xis ob tug sib nrauj ces Tooj Xeeb kuj lug tshem tshem kuv hab, kuj lug foom foom kuv hab na yom. Ces tam sim nuav ces kuv hab le tsis muab rau Tooj Xeeb ces kuv muab rau Tooj Xeeb txiv uas yog yawm txiv Nkaj Neeb na yom. Yog kuv xav tas yog Tooj Xeeb zoo ces tej zag yawm txiv Nkaj Neeb yuav tsis tshem Tooj Xeeb rau kuv noog hab os. Tab sis tej zag nws yeej muaj qhov phem phem hab na yom. Nws yeej muaj qhov phem txaus nkaus hab, twb yog yug txiv kag los yug txiv twb tseem tsis txuag yug lub qe mos. Peb tsis tau muaj leej twg ntlav yawm txiv Nkaj Neeb kom yawm txiv Nkaj Neeb tshem koj, es muab koj tshuav. Qhov hov ces koj rov qab tshuav koj tug kheej xwb na. Koj ib txwm ab lam kuv. Thaum Xis neb sib nrauj es lug txug tav nuav na yom, ces koj yeej ib txwm ab lam kuv li os. Xis na, thaum meb muaj meb qhov me nyuam es poob hov na yom, mas kuv nyob kuv, kuv nyob kuv, kuv twb tsis paub txug os. Ces koj twb yog tug kom Xis hu tuaj thov kuv ne, Xis has na. Koj twb tias ib txom txom nyem no, hu mas hu koj tus niam laus mas es saib koj tus niam laus puas pab tau ib qho los rau ib es coj tus me nyuam pais daus os no na. Koj twb hais no rau Xis, Xis thiaj li kaw lus tuaj thov kuv na yom. Ces koj twb tsis paub hais tias yog neb qhov me nyuam es neb kaus thaum lub pes tsawg hli na. Tab sis kuv cov pov thawj nyob ntawd mas yog thaum neb coj mus kaus mas yog thaum lub 12 hlis os. Lub 12 hlis twb yuav ntxees mus rau lub 1 hlis no. Es koj twb tsis paub, koj lam tau lam iab liam kuv, koj nim hais tias yog lub 3 hlis, kuv nim xa nyiaj los thaum lub 3 hlis no na. Es los tsis pub Xis yug me nyuam es kom Xis muab Xis tus me nyuam ntaus na. Ob, kuv muaj qab hau ua tsi li ntawd na. Kuv tsis muaj lub siab phem li ntawd Tooj Xeeb. Tsuas yog koj es koj txawj txawj dag, koj thiaj mus dag saum huab cua, koj thiaj li dag li ub li no mas. Kuv muaj pov thawj lawm es kuv thiaj li xuas pov thawj nplawm, koj thiaj li khiav lawm tiaj ntees mas, qhia no rau koj paub os. Ces koj iab liam kuv qhov kuv xa nyiaj mus rau Xis ntaus me nyuam na yom. Ces kuv muab tau pov thawj ces koj thiaj li khiav lawm ntsiag to ne. Ces tam sim no ces kuv pab tau 100 los rau koj txiv uas yog Nkaj Neeb ntawd na yom, nws kuj yog peb ib tug yawg Hmoob Thoj thiab na, kuv hwm nws na yom. Kuv hwm nws tias nws yog peb ib tug yawg Hmoob Thoj thiab nws los laus lawm. Nws hais rau kuv ib zaug thawj thawj zaug thaum es ib tham yav tas los mas, nws hais tias nws dig dig muag nws tsis pom kev thiab, nws twb muaj li 70 xyoo lawm no na. Es kuv hlub tshua nws xwb os, es kuv hlub tshua nws, kuv tsuas xa 100 ntawd los pab rau nws, nws thiaj tau yuav dej haus thiab tej thaum tej yam nws xav yuav noj los nws thiaj tau yuav noj xwb. Kuv tsis muaj lub siab es yuav phem li koj hais os. Tsis muaj lub siab yuav phem li koj hais, yuav xa nyiaj los ntiav yawm txiv Nkaj Neeb kom yawm txiv Nkaj Neeb cem koj na. Yog koj zoo zoo ces lawv tseem ntiav pes tsawg phav los tej zaum yawm txiv Nkaj Neeb yuav tsis cem koj thiab os. Tab sis mas yus muab phem txaus nkaus thiab ne. Tej lus koj tuaj hais saum huab cua hais tias kuv xa nyiaj los ntiav kom koj txiv cem koj na. Tej no ces kuv yeej tsis tau xav hais tias kuv yuav xa nyiaj los ntiav yawm txiv Nkaj Neeb cem koj no. Qhia rau koj paub li ntawd, koj txhob mus txawj txawj dag, dag rau saum huab cua na. Peb li ces peb tsis txawj dag li koj, peb tsis txawj dag li koj es mus dag saum huab saum cua, cov tub huab tub cua yuav ntseeg ntseeg li lawv ntseeg koj na. Tab sis koj yuav tsum paub hais tias muaj lub ntuj thiab daim av os. Lub ntuj thiab daim av nws yeej muaj qhov muag pom na yom. txoj kev npam kev khaum ces nws nyob ze ze ntawm yus ib sab xwb hos. Yog hais tias yus yog ib tug neeg yus tsis ncaj ncees na, ces yuav taug tau txoj kev npam kev khaum hos. Es ua cas niaj hnub no koj twb tsis paub hais tias zoo li koj twb txais tau ib txoj kev khaum kev npam tam sim no sav. Tib neeg ntiaj teb ces saib koj ces koj tus niam tsev ntawm koj na, twb tu tsis tau koj cov me nyuam. Ua li lawv tus twg tau sau ntawv hais tias tsis teem 100 na. Qhov tsis teem 100 no ces txawm twb yog koj txoj kev phem koj ua rau kuv mog, es twb tsis tau muaj ib lub hlis no es koj twb mus yuav tau ib nyuag poj niam twb tsis teem li ko na. Es kuv qhia rau koj paub hais tias tsuas yog koj yog ib tug neeg siab phem lim hiam, es koj thiaj xav tej yam phem phem tsis zoo rau peb xwb os. Peb li peb tsis siab phem peb tsis lim hiam li koj. Peb pab leej twg los peb yeej pab yam li lub siab dawb paug. Peb twb tsis tau hais tias peb yuav muab nyiaj coj mus ntiav lwm tus los ntiav leej twg a. Peb lub siab twb tsis tau xav phem li ntawd ne. Peb Hmoob Mes Kas peb yeej yog neeg siab zoo a. Peb pab leej twg los peb yeej pab yam li lub siab dawb paug, peb tsis tau xav tias peb yuav pab lawv peb yuav ua lub siab phem rau lawv. Cov neeg es ruam ruam npwb npwb li koj es tsis teem nkaus loos li koj es, koj thiaj li xav li ntawd xwb na. Kuv hais rau koj na, tam sim no na, txawm li cas los xis neb twb sib nrauj tas na, es koj txhob nrhiav teeb meem rau xis thiab os. Raws li peb pom mas xis tuaj saib me nyuam es xis tuaj zoo xwb lauj, xis puas tuaj muab koj cem, puas taw tes nti rau koj mas. Twb sib nrauj tas na, yog koj yog ib tug neeg paub cai na, koj twb tsis muab koj lub koob thaij mus thaij mus tsom nws hos, es koj tseem caum nws mus tsom nws li ntawd na, es nws twb tsis cem twb tsis hais koj na. Kuv xav hais tias yog koj ntsib lwm tus koj ncaj lwm tus mas, tsam lwm tub cuam khau rau koj los muab koj cem ciaj dab os. Cas ib tug txiv neej nyob no siab phem tag npaum li. Es thaum xis los tsev los xis twb tsis nrhiav teeb meem koj ne, xis twb los xis tsev ntsiag to lawm xwb ne, es koj twb yog tus tawm los hais xis cem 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 xis dag ntxeev ntxo rau saum huab cua li ub li no es kom tib neeg cem xis xwb ne. Cov tib neeg lawv tsis nkag siab na, ces lawv thiaj ntseeg koj tej lus xwb os. Zoo li kuv tus no na, kuv twb raug koj tsim thiab twb raug koj iab liam ces kuv twb paub os, paub tias koj lub siab koj phem tshaj plaws li os. Sim neej no tsis tau pom ib tug txiv neej phem npaum li tus Tooj Xeeb no li na. Kuv twb tsaug ntsib dua los mas kuv thiaj paub nws lub siab os. Lim hiam tiag tiag. Tus neeg no kuv twb hais nej hais tias nej pub dawb ces noj dawb, pub dub ces noj dub os. Yog lwm hnub nej ua tsis haum nws siab ces nws los muab nej cem os, nws los iab liam nej os. Kuv twb mus saib nkawd cov video dhau los mas nkawd twb muaj teeb meem nrog Hmoob Mes Kas thiab os. Thiab koj niam los cem peb thiab hais peb saum huab cua hais tias no kuv thiab xis tus hluas nraug Hmoob Mes Kas peb nim koom siab, es peb yuav tua koj tus YouTube thiab peb yuav ua phem rau koj thiab peb yuav ua plaub ua ntug rau koj no na. Ua cas koj yuav txawj dag luaj li os? Kuv twb hais rau koj hais tias koj tsis ntshai tib neeg ntiaj teb los koj yuav tsum ntshai lub ntuj thiab daim av no ne. Kuv twb tsis tau nrog koj niam koj txiv tham a lub sij hawm es koj tuaj cem peb ko na. Kuv nrog koj txiv tham mas tham zoo kawg nkaus es thaum kuv kaw koj txiv cov lus ntawd na yom. Es no thaum ntawd los txog tom no ces kuv twb tsis tau nrog koj txiv thiab koj niam nkawd tham li a. Ces xa puas nyiaj ntawd mus los tsuas muab rau xis nqa pais xis hais rau nkawd xwb a. Ua cas ua tib neeg nyob no es yus yuav khwv tau lub siab phem luaj li os? Ua cas yus yuav txawj ntxeev txawj ntxo luaj li os? Sim neej no ces tsis paub hais luaj lawm, cas ntiaj teb no tseem muaj tib tug neeg lim hiam tag npaum no thiab. Nej tsis tau ntsib ces nej thiaj tsis paub xwb os. Kuv tus no es poob nyiaj pab nkawd ntau li ntau xwb os, tseem ua tau phem rau kuv tib si hab lauj. Kuv yeej hais kiag qhov tseeb hais tias nej tsis tau ntsib tej tug neeg siab phem li no nej tsis paub xwb os. Tooj Xeeb niam hais tias kuv yog ib tug poj Hmoob Mes Kas mas siab phem mas yog poj Hmoob Mes Kas tua neeg no na. Kuv tsis xav txog hais tias Tooj Xeeb yuav hais tau tej lus no rau kuv thiab yom. Kuv siab siab phem li Tooj Xeeb qhov Tooj Xeeb hais, ces yog hais tias Tooj Xeeb kam na, es cov laus na yom, cov laus ua tau ib luaj kaub dej thiab ib luaj kaub tsoj npau npau li no, kuv xav tias Tooj Xeeb ib tsau tes rau hauv na, tej zaum Tooj Xeeb txhais tes ces lwj kav thi xwb. Tab sis kuv paub tias yog lawv ua tau ces Tooj Xeeb yeej tsis kam tsau 100 percent no. Vim hais tias nws cov lus ntawd na, yog lus dag tag nrho xwb na, tsis muaj leej twg paub. Kuv tus ntawm no na, kuv twb raug Tooj Xeeb iab liam na, kuv paub zoo tshaj plaws na. Ok, ces cov lus ces muaj li no lawm xwb os. Es leej twg hnov los muab xa kom txog Tooj Xeeb nawb. Ntuj, ntuj, Tooj Xeeb, cas neb ob niam txiv ko es, neb hais tias neb hlub hlub me nyuam li, xiv tsis hlub es xiv thiaj niam khiav mus ua poj laib mus ua me cab lawm, ua cas neb hlub hlub es nrog neb nyob es tseem khaub hlab tag npaum ko na. Es tsho dub nciab es twb tseem tshaj cov tsho es peb sau ko taw tim no lawm a. Thiab cov tsho ko na, nws yog cov tsho thaum ub xiv neb tseem sib yuav na, es kuv yuav mus pub koj cov me nyuam hnav xwb na. Es cas cov tsho ko es dub tag npaum ko es koj twb ntxub kuv thiab koj twb yuav foom kuv ne. Es ua cas ho tsis mus yuav cov tshiab es tseem niaj hnub muab kuv cov thaum ub es rau hnav xwb na. Thiab es neb niam txiv ko es cas neb yuav mus tub nkeeg ua luaj li na. Es neb tub tub nkeeg es twb tsis muab me nyuam da dej, twb tsis muab me nyuam hloov khaub ncaws, mov los twb tsis ua noj, tseem pom lawv tuaj thaij neb 12 moos es neb twb tsis tau ua mov noj na. Thiab es ua kuv hais os, Tooj Xeeb ntxub kuv npaum ntawd ua cas Tooj Xeeb nkawd tseem niaj hnub siv kuv lub qhov cub es thaum ub kuv yuav thiab na. Thaum ub mas kuv yuav tau ib lub cav zom ncuav rau nkawd thiab. Kuv kuj yuav tau lub qhov cub fais cov nplaim taws liab liab ntawd rau nkawd thiab. Es nkawd tub tub nkeeg heev na, es nkawd twb tsis tsauv taws los ua zaub ua mov noj es nkawd niaj hnub siv kuv lub qhov cub ntawd xwb na yom. Yog Tooj Xeeb, kuv yog koj mas ntshe kuv twb ntxub lawv npaum ntawd mas ntshe kuv muab lawv cov khoom cuam kiag pov tseg. Muab Mes Kas twb xa nyiaj los rau koj ces cia li yuav kiag lub tshiab xwb mas, yuav kiag lub tshiab xwb. Xob siv kuv tej os, kuv phem phem li ces no xob siv kuv cov qhov cub thiab. Muab cov tsho koj cov me nyuam hnav qis qis neeg koj pov tseg kom tag, mas muab Mes Kas cov nyiaj coj mus yuav dua cov tshiab los siv xwb os. Es koj twb hais tias kuv niam xa kuv cov nyiaj los pab neb mas, niam yog ib co nyiaj es kev npam kev khaum xwb no ne. Koj siv kuv cov khoom ntau ib pliag ces kev npam kev khaum nyob nrog nraim koj na, qhia no koj paub os.